आकाशवाणी इम्फाल नयनी देवी ने पाव पाजरी अहनबद मरुओइबा पाव गृहमंत्री अमित शाहना ngasi virtual oina lupa koti 2,950 manipur gi tongan tongan ba project tara manga sangagani amasung project tara marigi na jata hungani manipur da hujik phawada covid vaccine dose la kolhomdoi 1,900 chatet kun kap khre covid 19 na duna home isolation da lairiba miyoi singi damak केंद्र की गृह मंत्रालय सेमदोक्लबा गाइडलाइन थोखरे अमसुंग कोविड के अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन खंगदोकनबा लेबाक असिदा साजाबा आरटीपीसीआर किट पुथोखरे लेबाक असिदा कोविड 19 की अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन छंदोरकलिबा असिदगी अखोय पुनमकना चेक्सिन बतंगाई फद्रे मरम अदुना मियामना अथुबा मतमदा वैक्सीन दो सुना कापथोकपियो अमसुंग अतोपा मियोइसिंगबुसु वैक्सीन कापदा मतेंग पांगबिनाबा अपील तौजरी लाइचत असिदगी ngakthoknaba फेस मास्क सोपियो फुट तरुकी सोशल डिस्टेंसिंग थंबियो माइमिट अमिदि खुद सा सेंगना हमदोकपियो कोविड 19 के मरी लेनेबा ई पाउ सिंगिदमक नेशनल हेल्पलाइन नंबर सिंग 01123978046 अमसुंग 1075 ता अदुगा मणिपुर की हेल्पलाइन नंबर 0385241166 अमसुंग 180034538818 ता फोन तौबियो हौजिक मपुंग ओइबा पाउ गृहमंत्री अमित शाह ngasi virtual oina lupa koti 2,950 gi manipur gi tongan tongan ba project tara manga sangagani amasung project tara marigina jata hungani Imphal gi city convention center da pangthopa virtual gi thoramda mukhyamantri nongthombam biren singh mantri singh amasung MLA singh saruk yagani गृहमंत्री ना संगागा तौरिबा project sing adugi manungda water supply project mari प्रधानमंत्री जन विकास कार्यक्रम की मखादा प्रोजेक्ट 98 लोंगमाई अमसुंग जिरिबामदा इंटीग्रेटेड टूरिज्म डेस्टिनेशन फर्स्ट हेमर कॉम्प्लेक्स दा पुलिस मेमोरियल खेलो इंडिया की मखादा प्रोजेक्ट अनि PMKSY SKKPGW की मखादा ट्यूबवेल हुमफुदा मंगा याउरी गृहमंत्री ना उरे पुयुंग तंगदबा प्रोजेक्ट सिंगी मनुंगदा कक्चिंगदा सागादबा फमुंग जामा लेबा कोविड हॉस्पिटल इम्फाल के सांगाई थेलदा सागादबा ओलंपियन पार्क सेनापति नोने अमसुंग कक्चिंगी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स इम्फाल शहर मनुंगदा अनिसुबा तांककी इंटीग्रेटेड सीवरेज सिस्टम PMJBK की मखादा जिला तरेता स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सेमगटपा अमसुंग मणिपुर टेक्नोलॉजी इनोवेशन हब सेमगटपना चिंगबा याउरी केंद्र की सोशल जस्टिस अमसुंग एम्पावरमेंट मंत्री रामदास अठवालेना हाइरी महाकी मंत्रालयना मणिपुर यावना अवांग नुपोक राज्यसिंगदा अहेनबन मीटिंग चंगदुना सोशल सिक्योरिटी स्कीम सिंग मपुंग फाना चाना हनबा होनरी नुमित निनी के खोंगचता इम्फाल दा लेरिबा श्री अठवालेना ngarang पाउमिसिंगदा हाई प्रधानमंत्री जन धन योजना की मखादा राज्य असिगी बेनिफिशियरी लाख 10,000 लोमदा इंग्लिश 2,000 कुन्निथोय फावबदा लुपा कोटी चामा मरफुद्रा मंगा लाख 9,000 खुदोंचाबा पीख्रे महाकना हाई PMMY की मखादा मियोय लाख 3,50,000 रोमदा लोन की खुदोंचाबा पीख्रे मसिगी मथक्ता खमथेंगना लायरबा इमुंग लाख 1,50,000 लोमदा लेमना चाक थोंगनबा गैस की कनेक्शन पीख्रे मणिपुर दा हुजिक फावदा कोविड वैक्सीन डोज लाख 1,930 चाटेट कुन कापख्रे मसिगी मनुंगदा अहानबा डोज की ओइना लाख 19,930 अमसुंग अनिसुबा डोज की ओइना लाख 8,930 कापख्रे राज्य असिदा हुजिक फावदा पुन्ना मियोय लाख 1,15,950 पॉजिटिव ओइबा थेंगनखि अपुनबा सिखिबा मसिंगना 2,9 सुरे हुजिक फावदा पुन्ना मियोय लाख 1,9,950 नाबा फखरे नाबा फबगी चांग चादा मरफुद्रा 9.1 दा लैरी हुजिक एक्टिव केस 2,9 लैरी
Mizoram ngarang COVID ke anoba case samri ni phum doi thengna khibaga loinana positive oiba apunba masing lak ama lising ni phum doi chatuk marphu drama thoi sure Raja ki haksal bibhagna hai hojik phawada laichat asidagi siba apunba masing sangwa yangkai humdoi sure Nauna angang marphuni pan ama sung BSF ki jawan kun mathoi COVID positive oiba thengna khi Tabiri bapawasi kasbani Imphal dagini COVID-19 na naraba adugo home isolation tawduna leiriba mioi singidama kendra gi griha mantraloina semdoklaba guideline thokre anoba guideline asigi matung ina COVID positive oiraba mioi singna yumda leiba matamda imung manungi atai mioi singa samnaroidabani makhoi tokhaiba ka amada maruoina ahallaman singa pundaba ka amada leigadabani naringe manungda makhoi gi blood oxygen amasung oximeter chang naina check tawgadabani Numit humni thangna na lai ho hoba oxygen hantarakpa thabak naba amasung chuk tharak labadi khudakta hospital da pukhat kadabani patient singna yariba makai makhoi bu layeng liba medical officer singa toina pau phauna gadabani COVID ke anoba variant Omicron khangdoknaba lebak asida sajaba RT-PCR kit puthokre kit adu Indian Council of Medical Research amasung Tata MD na khosamnaraga puthokpani New Delhi da pamising da wangang bada ICMR ki director Dr. Balram Bhargava hai testing kit ashi Drugs Controller General of India na ayaba pire kit ashi ki result pungmari gi manung da khangba yagani Gehamata logi pau matung ina leibak asida hujik phawbada Omicron gi case lisengani chatukuntra thengnare Maharashtra da khwaidigi yamna case chatet marphudra tare Delhi da samri humphumanga Rajasthan da chani kuntra taru amasung Kerala da chani kuntra mari thengnare Griha Mantraloina hai hujik phawbada laichat asina naba mioi chamapan marphudra manga naba phakre Marak asida laibak asida hujik phawbada COVID vaccine dose koti chamani phunipan lak humputaret hena kapkhre January tha khakta da vaccine dose lak marphudra mathoi lising kun manga hena kapkhi laibak asida hujik COVID ki active case lak ani lising marphu manga chamri sumna ama leiri naba phabagi changna chada marphudra tare dasmik nipan amani hujik phawbada mioi koti ohum lak ni phu doi lising ni phumathoi naba phakre Hujik phawbada lebak sinba thungbada sample koti humpunipan la kuntranipan hena test tawkre tha sigi ohumdagi chaihi tara mangadagi tara nipan phawbi manungda leba angangsing tika kapagi thabak lebak sinba thungbada mapung phana jathari hujik phawbada chaihi kanglup asigi mioi koti ama la kunmari hena vaccine kapkhre Laibak ki mafam kayada COVID amasung COVID ke anoba variant Omicron ki case hingalakliba sigi yenglaga Raja kaya marumda checksin thaurang sing lokhalle Himachal Pradesh sarkar na raja aduda numidang pung tara degi ayuk pung manga phawan night curfew thambatan atana cinema hall gym swimming pool stadium na chingba thingjin khre Bihar da so hariba matam asida numidangi matam da curfew thamkhre karbar to phamsing amasung dukan sing Numidang pung nipan phawdang hangani Class 8 phawda level school sing tha si kun mathoi phawt hingjin khre sarkar ge masung lanai office sing sada yangkai khakta karaga thabak tawgani Tamil Nadu da su night curfew thamkhibaga loinana ATM petrol pump LPG puba gari sing newspaper sangom amasung pharmaceutical ge thabak sing numidangi matam khakta da tawhallagani Nongmajing numita total lockdown laigani airport amasung railway station singda rental car season nagani class 10 11 amasung 12 natana atai class singi physical class tauraroi Madhya Pradesh sarkar Delhi sarkar amasung Maharashtra sarkar na su tongan ba thaurang kaya lokhatle Loichillakpada COVID-19 dagi ngakthoknaba vaccine kapthokpa face mask soppa phut taruk lapna na leiba khutsa amadi maimi taru tanana thamba haiba achamba thong singa singak na chatpinaba amuk hana ningsingjari aroibada maruiba pau amuk hana Griha Mantri Amit Shah na ngasi virtual oina lupa koti lisingani chamri yangkahironggi Manipur gi tongan ba project tara mga sanggagani amasung project tara marigina jata hungani Manipur da hujik phawbada COVID vaccine dose lak kulumdoi lising kunthani thoi chatet kun kapkhre COVID-19 na naduna home isolation da leiriba mioi singidama kendra gi Griha Mantraloina semdoklaba guideline thokre amasung
कोविड के अनोबा वेरिएंट ओमिक्रॉन खंगदोकनबा लेबाक असिदा साजाबा RT-PCR किट पुथोखरे पाउ लोइजरे।